Iawn, ta mi ddechreuwn ni. Croeso i chi gyd, banelwyr gynulleidfa, ac yn arbennig Angharad Thomas, dy nofel di, Y Castell Siwgr, sy'n mynd i sbarduno trafodaeth ddifyr heno, dwi'n siŵr. Hoffwn ddechrau drwy gyfar chdi am dengwebiad diweddar am wobr Tir na Nog, oedden ni gyd yn falch iawn o glywed am hynny 'lly. Dwi'n newydd iawn i'r busnes webinara yma, ond mae gennym ni dîm technegol gwych heno, wedyn dwi'n teimlo fatha bod ni mewn dilo saff. O be dwi ddallt, fyddwn ni'n dych chi'n gyd ar mute yn automatic gynulleidfa, wedyn sy'n eisiau chi boeni am hynny 'lly. Ond fyswn i'n annog chi, os oes rhywbeth yn codi, ryw gwestiwn neu ryw sylw sa chi licio wneud, i ddefnyddio y chat. A wedyn ar ddiwedd y sesiwn, mi allwn ni ddod yn ôl at rheini 'lly. Wedyn ia, unrhyw amser ma' 'na rywbeth yn codi, rwch yn y chat, ac ydyn ni jyst dod atyn nhw ar y diwedd. Cyn cyflwyno'r panelwyr, 'swn i'n licio diolch i drefnwyr y digwyddiad a hefyd i'r noddwyr mae heno yn rhan o gyfres o ddarlithoedd. Mae Dolan Cymru yn ei trefnu ar ran lle chi cais safle treftadaeth y byd UNESCO. Mae hefyd yn rhan o ddathliadau 200 mlwyddiant Bethesda sy'n cael ei gydlynu gan Partneriaeth Ogwen ar hyn o bryd. Felly, o ran trefn y noson, da ni'n mynd i glywed darlleniad o'r nofel i ddechrau 'lly. A wedyn mi fydd 'na gyfle i'n panelwyr ni holi rywfaint o gwestiynau angharad cyn symud ymlaen i gael trafodaeth am y themau sy'n codi yn y nofel, ond hefyd yn ehangach am sut da ni'n dehongli yr hanes yma heddiw. A gobeithio bydd hynny'n arwain i reit daclus wedyn at gyflwyniad digidol byr o arddangosfa gyfredol beth yn y byd, sef arddangosfa Castell Penrhyn ar hyn o bryd. A wedyn ddown ni at unrhyw gwestiynau sydd 'di dod i fewn gyn y gynulleidfa. Felly mae'n tîm technegol gwych ni mynd i redeg yr ffilm o Angharad yn darllen rhan o'r nofel rwan. Dau funud i fi, fydda fi'n yn anffodus, mae beth sydd yn gweithio i fi fel arfer ddim yn gweithio ar y sgrin yma. Mi wna i drio ngorau wan. Os di be felly, o'n i'n mynd i gyflwyno'r panelwyr ar ôl y darlleniad, na ni'n neud hynna gyntaf felly. Lois Jones dwi'n swyddog partneriaethu a rhaglennu yng Nghastell Penrhyn, gweithio i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Cian, ti eisiau mynd nesa? Cian Rhys dwi, dwi'n 13, dod o Bethesda, ac dwi'n yma'n cynrychioli grŵp lle chi. Diolch Cian. Angharad sy'n nesaf yn sgrin. Dwi'n mynd yn ôl trefn y sgrin. Angharad ydw i o Ben y Groes, awdures ers dipyn o flynyddoedd erbyn hyn 'lly, ac yn sgwennu llyfrau i oedolion ac i blant, ac yn sgwennu golofn i'r Herald. Diolch, a diolch am yr cyfle hyn yma. Lowri, chdi sy'n dod nesaf ar y sgrin. Helo, Lowri, dwi'n gweithio fel swyddog addysg a digwyddiadau yn yr amgueddfa lechi yn Llanberis, sydd yn un o 7 o safleoedd Amgueddfa Cymru. Gareth. Helo, Gareth ydw i. Dwi'n ddarlithydd yn yr Ysgol Hanes a Throniaeth a Gwyddora Cymdeithas Prifysgol Bangor, ac dwi'n hefyd yn ddiolchgar iawn i gael bod yn rhan o'r panel arbennig yma heno yma. Diolch yn fawr chi. Diolch. Da ni'n barod am yr gret. Dwi am ddarllen darnau i chi o fy nofel ddiweddar Y Castell Siwgr, ac mae llun y castell mewn siwgr ar clawr, a stori ydy hi am Gastell Penrhyn. Yn cael ei deud drwy 2 ferch 15 oed, Dorcas Cymraes, sy'n mynd i Gastell y Penrhyn fel morwyn, ac Ebony, filltiroedd i ffwrdd yn Jamaica yn Gythferch.
Ar ddechrau'r llyfr, sef yr unig ran hapus o'r stori, da ni'n cwrdd â Dorcas. Dorcas a'i chwaer fach, Mabli. Mae'n dywyll am nhw yn ei llofft. Mintrodd Dorcas godi a mynd ar flaenau ei thraed at y ffenestr i syllu ar y lleuad. Ers pan oedd hi'n fach, roedd Dorcas wedi chyfareddu gan y lleuad. Rywsut roedd gan y belen fawr wen y gallu i droi byd cyfarwydd yn lle lledrithiol. Lleuad yn ola, plant bach y chwara, lladron y dŵ a danwy sanga. Ysau am fentro allan a mynd am dro. Tybed beth welai, pa gyfrinachau ddeiau i'r fei yng ngwyll y nos. Petai'n gweld y bobl bach yn dawnsio mewn cylch, a fyddai'n mentro i'w canol i dawnsio efo nhw a'i dilyn i'r byd tu hwnt. Be ti'n neud? Holodd Mabli rhwng cwsg ag effro. Syllu ar y lleuad. Tyd yn dôl i'r gwely. A dyna chi, Mabli a'i chwaer. Ond mae'n gorfod troi cefn ar Dolgella, ar ei theulu, ar ei ffrindiau a mynd yn forwyn fach i Gastell y Penrhyn. Ac ar y dechrau, mae mawredd y castell yn ei rhyfeddu hi. Roedd Dorcas newydd gamu i mewn i byd hudol. Roedd yr olygfa wedi cipio ei hanadl. Welodd hi ddim byd tebyg yn ei bywyd. Bron nad oedd allan yn yr awyr iach gan mor fawr oedd y stafell. Ond nid stafell mohoni, ond calon y castell yn llifo i bob math o gyfeiriadau eraill. Roedd y to yn ymestyn i'r entrychion. Nid muriau mohonyn nhw chwaith, ond pileri cerfiedig yn tyfu o flaen ei llygaid. Rhwng y pileri roedd pob math o lwybrau cuddiedig. Roedd y ffenestri oedd yn ei hwynebu, deirgwaith, bedau'r gwaith yn fwy na drws cyffredin, ac uwch ei pennau roedd rhes arall o ffenestri a'r rheini mewn gwydr lliw. Ddychmygodd hi erioed y fath harddwch a chrandrwydd hyd yn oed yn ei breuddwydion mwyaf gwallgo. Beth yn y byd fydda Mali yn ei ddeud. Ac ddim yn hir iawn wedyn, mae'n cael ei dadrithio gan y gwaith yn y castell, mae o'n troi yn fyd hi'n llefus a chaethiwys. Medri ti mynd o'na ac mae'n trio brwydro yn erbyn y drefn ac yn y diwedd mae'n malu llester. A'r gosb am hynny ydy cael ei chaethiwo mewn ystafell fechan a mae'n myfyrio yn trio meddwl sut gyrhaeddodd hi y cyflwr yma. O edrych yn ôl ar y digwyddiad, roedd sŵn llester yn malu wedi bod yn sŵn hyfryd i'w glywed. Roedd yn sŵn clir, cadarn, fel cloch. Roedd y tincial fel miwsig. Hoffodd Dorcas y sŵn a chafodd wefr ohono. Roedd eisiau ei glywed eto. Doedd o ddim yn amwys fel sŵn y crio yn y nos. Roedd yn sŵn pendant. Gwyddai beth ydoedd, doedd dim amwyster. Sŵn eiddo Lord Penrhyn yn cael ei chwalu yn chwilfryw. Yna, da ni'n troi at stori Ebony, sy'n stori dipyn twllach. Ac mae stori Ebony wedi sgwennu ar ffurf dyddiadur. Ond nid dyddiadur go iawn, achos di Ebony methu darllen, methu sgrifennu, a beth bynnag does ganddi ddim papur na cinc. Felly dyddiadur yn cyfleu meddylia Ebony ydi o. Ac mae'n gwneud marcia rhyfedd ar dop y ddalen yn trio dynwared beth ydi dyddiadur y dyn gwyn. Beth a felly mae rhywun yn ei ar dop dyddiadur? Mae'r dyn gwyn yn rhannu ei amser yn fisoedd a blynyddoedd ac yn gallu rhoi rhif ar bob un. Mae'n hoffi roi trefn ar bethau, ei rhifo a rhannu pethau'n gyfnodau twt. Dwi'n methu dirnad hynny. Wedi iddo rannu'r flwyddyn yn wahanol gyfnodau, mae'n gwneud rhyw fath efo'r dyddiau. Mae gan bob rhan o'r dydd rif, ac mae'n berchen ar beiriant yn ei boced i ddynodi yr union rif. Beth rhyfedd ydy hyn? Am hwn i ei fod yn deillio'r syniad mae fo bia ei amser. Fel mae ganddo'r hamdden i rannu ei amser, mae ganddo'r rhyddid i wneud
yr hyn a fyn ag o. Fysa peiriant mesur amser yn dda i ddim yn fy mhoced, tas ac un i bocad. Pethau i roi eiddo ynddyn nhw i'w pocedi, felly does dim yn ein dillad ni. Ond os mae'r un peth nwch chi bob awr o'r dydd, bob dydd o'r flwyddyn, i be ddiolch mae isio dyddiau ac wythnosau a blynyddoedd. Dim ond un llunyn maith ydy amser, heb ddiwedd iddo. A'r darn ola ydy darn sydd yn cychwyn dyddiadur Ebony ac yn ei orffen o. A deud y gwir, mae o'n dyddiadur rhy drist i ddarllen llawer ohono fo, ond dyma sut mae o'n cychwyn ac yn gorffan. Rhedeg ma hi'n erthu choesa, rhedeg heb wybod i ble, ond fyw wedi stopio. Mae ei chamau'n cyflymu, mae'n hyrddio ei chorff yn ei flaen ac yn teimlo'r rhyddid. Waeth i ble yr aif, dim ond i bod yn mynd mor bell ag y medar oddi wrth yr uffern wallgof yna. Dos Ebony, dos. Mae'n gwybod ei fod o'n beth dychrynllyd o beryglus i'w wneud, ond os dim ots ganddi bellach. Dim ots os bydd ei chorff yn malu'n filoedd o ddarnau man ac yn cael ei chwythu i'r pedwar gwynt. Dim ots be sy'n digwydd yn awr, achos mae popeth wedi mynd. Mae'r mymryn gafael oedd ganddi ar y pusrwydd wedi llithro drwy ei bysedd, collodd y cyfan. Yn droednoeth mae ei chorff gosgeiddig 15 oed yn symud yn rhythmig. Drwy gaeau'r planigfeydd mae ei chamau'n drybowndian yn erbyn y ddaear galed. Gall deimlo'r gwaed yn curo yn ei ffen ac mae arogl y mwg yn yr awyr yn gwneud anadlu'n anodd. Ond dos Ebony, dos, rhed am dy fywyd. Ymhen dipyn, dim ond olion ei thraed sydd ar ôl yn y pridd. Diosg y cyfan, diflanna. Dyna'r peth gorau all ddigwydd, ynghyd a'i chof, achos po leiaf mae Ebony yn ei gofio am ei bywyd, gorau oll. Diolch yn fawr i ti, Angharad, am y darlleniad yna. Mae'n nofel anodd i'w darllen, ac felly mae o i fod yn ond ti wedi creu cymeriadau cry iawn, a ia, bod o, mae'r rhan gyntaf fel oedd ti'n sôn gyna, da ni'n dod i nabod Dorcas a mae yna elfen o hapusrwydd yna, ond ia, mae o yn sicr yn anodd ar adega i ddarllen. Wedyn, ella na i fod mor hy a gofyn y cwestiwn cyntaf, os di hynna'n iawn. Mae yna ddyfyniad ar Williams Parry di dod i'n meddwl i bore yma. Nes na'r hanesydd at y gwir di goll ydy'r dramodydd sydd yn gelwydd oll. Nath hynny wneud i fi feddwl lot am bŵar gwaith creadigol mwy na ffeithiau moel ynde. Wedyn, ti di sgwennu sawl nofel hanesyddol erbyn hyn. O'n i jyst yn meddwl, pam ti'n cael dyfennu at bynciau hanesyddol ar gyfer dy lyfrau, a hefyd pa mor anodd ydy plethu ffaith a chymeriadau dychmygol? Dwi'n meddwl byswn ni wedi meddwl sgwennu nofel hanesyddol blaw bob Myrddin ap Dafydd i gofyn i fi yn dilyn gwaith nes i ar y Beasleys. Dwi'n meddwl bod gynna i ofn sgwennu at bobl ifanc, ond bod fi'n gyfarwydd â nhw, ond oedd y mab i 10 oed ar y pryd a mi sgwennis i'r nofel gyntaf. Mae'r nofela hanesyddol yn tyfu wrth iddo fo dyfu, achos dwi'n teimlo bod fi yn dod i nabod yr cylch yna o bobl ac yn teimlo bod fi wedi byw mor hen erbyn hyn fel bod yr hyn dwi wedi byw drwyddo fo yn hanes. A wedyn mae rhywun yn cael persbectif gwahanol dydy pe mae o'n egluro be ddigwyddodd yn ieuenctid o, neu sôn am ei syniadau fo wrth genhedlaeth iau. Ac dwi'n meddwl na dyna, dwi'n cofio be oedd y rheswm dros sgwennu am y suffragettes, ond mae rhywun yn cael trwydded mewn ffordd i sgwennu am bethau mae gan rhywun ddiddordeb ynddyn nhw ac yn cael rheswm i ymchwilio mwy. Ond o edrych arno fo'n wrthrychol, ella bod ti'n haws sgwennu nofel hanesyddol, achos mae'r fframwaith yna gynnach chi ydy fel rhyw sgaffaldia, a be da chi'n neud wedyn ydy rhoi cig a gwaed i'r
cymeriadau a rhoi emosiynau mewn ffordd, da chi'n trio dod efo yn fyw. Ond o ran effaith barddoniaeth a llenyddiaeth arna i, mae o'n anhygoel yn yr ystyr pen dwi'n mynd i'r hyd ddi, fedra i ddim edrych ar y tirlun yn anna heb feddwl am Parry Williams. Os dwi'n sbio ar llun y gadair yna, mae Soned o yn dod i mi, neu dwi'n meddwl am Moelni pen dwi'n gweld yr amgylchedd. Felly dwi'n meddwl am be mae beirdd a llenorion yn ei wneud ydy rhoi mynegiant i ni. Felly dwi'n yn gwybod, edrych ar faterion Cristnogol wan, sgynna i ddim y geiriau i egluro profiadau, ond mae Gwenall neu Waldo wedi rhoi y geiriau yna i mi, os di hynna'n gwneud synwyr lle, wedi rhoi mynegiant. Ac yn bendant mae nhw'n ffurfio agweddau, achos pen da chi'n yn yr oedran 12 i 15 oed, mae gweithio fel yn cael fwy o ddylanwad arna chi. Ac da chi'n cofio'r cymeriadau neu'r cofio'r emosiynau mae'r cerddi yna ni gyfleu, a wedyn i mi mae o wedi bod yn rhan dylanwadol iawn o'n magwraeth i. Ie, a mewn ffordd mi wyt ti rwan yn mynd i fod yn cael yr effaith yna ar y genhedlaeth nesaf. Be am wyt ti'n ffeindio fo'n anodd creu cymeriad dychmygol ond dod ar ffeithiau i fewn i hynny, lle ydy hynny'n rhywbeth anodd? Ddim yn anodd, dwi'n deimlo fo'n straen. Hynny ydi fedra i ymchwilio neu darllen am oriau, ond dwi'n teimlo bod creu neu sgwennu darn yn flinedig yn gorfforol, yn aml neu sgwennu pennod a jyst mynd i gysgu, wedyn dwi'n gwybod pynta trio reid i lawr ar bapur ydy'r straen. Ond mae rhywun yn dod i ymgenifino ar cymeriadau wedyn a da chi'n teimlo'n un â nhw. Ond beth rhyfedd dwi wedi byw efo'r cymeriadau, efo Dorcas ac Ebon i wan am 2 flynedd. Wedyn mae'n andros o rhyfedd cael chi'n siarad am y cymeriadau yma, achos mond y fi oedd yn gwybod amdano nhw tan mis Tachwedd. Wedyn mae hwnna'n broses rhyfedd wedyn, pobl yn trafod rhywbeth sydd wedi bod yn hollol breifat tan rwan de. Ie, dwi'n siŵr. Oeddet ti sôn yn fanna anelu at bobl ifanc, wedyn da ni falch iawn o gael Cian o'r Llysgenhadon ifanc lle chi yma efo ni. Dyn nhw'n ti isio holi dy gwestiynau di, Cian? Ie, oeddech chi'n gweld sut oeddech chi'n mynd rownd trio ffeindio y gwybodaeth a trio cyfleu mewn ffordd llai, wel, ffordd sgafnach mewn ffordd i gynulleidfa fengach ac so bod yn hawdd iddyn nhw gyfleu y stori. Dwi wedi deud na arddangosfa Manon Steffan roddodd fod i'r nofel, ac pen o'n i'n teimlo bod bethau'n mynd yn anodd, o'n i'n dal i mynd yn ôl i'r teimlad o'n i wedi cael pen nes i adael yr arddangosfa yna, a hwnna oedd yn gyrru fi. O'n i eisiau cyfleu be o'n i wedi deimlo. Ond o edrych yn ôl, o'n i'n cychwyn ar faes, o'n i'n gwybod nesaf peth i ddim amdano fo, hynny dwi'n edrych nôl wan efo hyfdra, gwybod peth i ddim am geiswasiaeth a llai byth am nyddu, ond o'n i'n lwcus yn y dechrau bod y pethau yma'r agor, mynd i weld amgueddfa caethwasiaeth yn Lerpwl, mynd i weld amgueddfa wlân Drefach Felindre a Sanffagan, nad o'na sôn yn fanna am yr Welsh Cloth yma oedden nhw'n ei nyddu yng Nghymru. Efo Castell Penrhyn, mae o Lois yn help anhygoel i mi, ond blwyddyn yn ôl o fi, o'n i fod i gael mynd i weld y castell a gweld lle oedd yr morynion. Yr union dyddiau, ti'n meddwl, yr amser yma, nath Lois ddeutha fi o mae'r lle wedi cael. Wedyn o gynnau'r dewis wedyn o naill ai gadael i bethau fod, neu sy'n bydda'r clo drosodd, neu bwrw iddi a defnyddio'n ychymyg. A dwi'n falch fan dyna be nes i, nes o'n i'n dal i ddisgwyl lle. Ond wrth i'r nofel ddatblygu ar hyd llinella o'n i ddim wedi disgwyl, oedd hi'n mynd yn llai o nofel i bobl ifanc, ac o'n i'n meddwl, wel, da chi'n treidio'r tir yna falle 40 drosodd, byddai'n nofel i oedolion hefyd. Achos o'n i ddim yn teimlo yn iawn
bod dal yn ôl, os o'n i'n gweld bod yna bethau gwir, o'n i'n mynd i roi hyn achos dwi'n meddwl bod pobl ifanc isio gwybod. Felly, ia, nes i wneud y penderfyniad o beidio dal yn ôl, lle. Ti'n taw hynna peth iawn i wneud neu beidio, ond mae pobl ifanc yn mynd i ddarllen beth bynnag, dydy. Ac os dyn nhw eisiau canfod yr hanes, ia. Gyda un cwestiwn arall. Fysa chi yn awyddus i fynd i Jamaica i weld lleoliadau ydych chi wedi sgwennu amdano, lle? Mae hwnna'n gwestiwn anodd iawn. Swn i'n meddwl beth o mor wahanol a hynna i Nicaragua. Dwi wedi bod yn Nicaragua tua hanner dwsin o weithiau, ond bellach dwi ddim yn credu mewn hedfan, ac fyddwn ni'n mynd am y rheswm yna. Wedi deud hynna, Chwefror ar ôl i fi gychwyn y nofel, ges i gynnig munud ola gan Cymorth Cristnogol i fynd i Sierra Leone. Ac o'n i'n meddwl, wel, fysa hwnna'n ffitio mewn efo un o'r llefydd lle oedd Cais Weision yn mynd ohono fo. Ond munud ola gas yr cynnig yna i dynnu nôl. Felly, mae yna wraig sydd wedi bod yn gweithio ar y prosiect o wlân i siwgr wedi bod yn deud, bod o werth i chi fynd i Jamaica. Rwsyd, dwi'n teimlo bydda gynnau ofn o fynd yna. Falle oherwydd y nofel, ond dwi'n rhyw ama bydda fo'n rhy emosiynol i mi, a fyddwn ni'n gallu neud o. Ia, felly ti'n meddwl cymysg sydd gynnau am y cwestiwn yna, lle. Diolch yn fawr, Cian ac Angharad. Lowri? Sori, pwysig bwysig yn fanna. Mae Dorcas ac Ebony yn gymeriadau sy'n leisia sydd ddim yn yr prif lif o hanes, ella o ran os da ni'n ystyried yn llyfrau hanes, cynnwys amgueddfeydd ac yn y blaen, mae o'n dipyn haws dysgu am unigolion fel yr Arglwydd Penrhyn i gymharu efo hanes Myrddin Caethweision. Felly, sut mae rhywun mynd ati i ymchwilio creu cymeriadau fel hyn, a beth sy'n tanio'r dychymyg wrth geisio creu'r cymeriadau llawn yma? Wel, nofel am yr Arglwydd Penrhyn oedd hi'n mynd i fod gyntaf. Ac eisiau'r holl wybodaeth yma, mae'n gymaint o wybodaeth ar gael, a nes i ddarllen o'i gyd, a do'n i'm yn licio'r dyn. A nes i ddod i stop, achos fedrwch chi'n sgwennu nofel gyfan rwy'n da chi'n licio. Gymaint o ddonwad mae wedi gael ar Bethesda a Bangor. A dwi'n cofio gwneud... O'n i'n gwybod beth oedd hyn ma'r nofel, o'n isio effaith awch a Marian a sut oedd Caethwasiaeth wedi dylanwadu ar bywydau bobl. A dwi'n cofio gwneud llun o Jacob Rees-Mogg ar flaen yr llyfr nodiadau. A teimlo na dyna beth sy'n gwylltio fi, y teimlad yma bod gynnach chi'r hawl, bod gynnyn nhw'r hawl i'r pŵer a'r grym yma. Felly nes i adael pethau i fod a clywed darlith yn Llanberis yn yr amgueddfa lechi, Chris Evans yn sôn am Slave Wales, a'r syniad yma bod yna bobl yng Nghymru yn nyddu dillad i'r Caethweision. Ac oedd hwnna'n gymaint o sioc i mi, bod o'n gysylltiad gwahanol efo Cymru i'r cysylltiad o gyn y teulu Pennant. A wedyn y gŵr nath awgrymu pam na sgwennu di am ddwy ferch, un yn Jamaica ac un yng Nghymru. A munud nes i feddwl hynna, nes i feddwl, os gynnau lot o fwy o ddiddordeb yn hynny, na sgynnau yn yr Arglwydd Penrhyn. Felly dyna sut nath o ddatblygu, mor wahanol ydy mhrofiad i profiadau nhw, oedd hi'n haws i mi reid yn hyn yn sgidia'r ddwy ferch yna, nag oedd hi yn sgidiau yr Arglwydd Penrhyn, ac o'n isio gwybod, o'n isio mynd ar ôl y trywydd yna. Ond oedd cael y manylion yn anodd, achos dydy hanesion nhw ddim... Mae ffaith oedd Lois yn rhoi gwybodaeth i mi am y morynion, ond mae'r wybodaeth amdanyn nhw mor fychan i gymharu efo holl wybodaeth sy'n am deulu'r Penrhyn, yn y ffaith bod fi'n gallu gweld eu gwyneba nhw, bod fi'n gwybod eu hachan nhw, bod fi'n gwybod
gweld lle oedden nhw'n byw. Felly oedd o'n mater o fynd ar ôl hanes yr bobl yma sydd ddim wedi eu cofnodi. Ac os nad o na fanylion pendant, o'n i'n teimlo wedyn bod o'n rhydd i fi ddefnyddio yn y chymig. Ond mae'n ychryn ni bod y ddwy mor ifanc de, a di gorfod mynd trwy'r profiadau yma. Felly nath i droi y nofel hollol wahanol i be o'n i 'di bwriadu i ddechrau. Ani at Gareth? Ia, wel, mae rhaid i mi ddeud hefyd llongyfrchiadau ar safon y nofel. Yn sicr, dwi'n meddwl bod hi'n briodas arbennig rhwng ffaith a ffuglen mewn difri, ac mae'n ardderchog. Un o'r cwestiynau oedd yn haro fi, da ni'n gweld Ebony mewn caethwasiaeth, a da ni'n gweld Dorcas hefyd mewn caethiwed o fath gwahanol, ond eto efo ryw agweddau tebyg felly. Sut oeddech chi'n gweld y ddau brofiad yna? Yn ofn mwyaf i wrth sgwennu'r nofel oedd bysa pobl yn mynd i gymharu'r ddwy. Ac do'n i ddim eisiau gwneud hynny, ond fel o'n i'n deud wrth Lowri, mi drodd y nofel yn wahanol i be o'n i wedi disgwyl lle. Ac o'n i wedi meddwl hanes, o'n i eisiau i'r ferch ma oedd yn nyddu gyrraedd Castell Penrhyn, a wedyn o'n i'n meddwl mater o just disgrifio hi bywyd hi fel morwyn fach. Ond wrth i Lois reid y ffeithiau yma i mi, y ffaith syfrdanol i ddechrau nad oedd gymaint o hynny o Gymru yn cael gweithio yn y castell na doedden nhw'n isio pobl leol. Wedyn yn meddwl, wel, os oedd hi'n uniaith Gymraeg, y bydda yr cyfyngu yma ar ei iaith hi. Wedyn o'n i wedi disgrifio hi'n mynd i'r eglwys yn y pentre, nes i Lois ddeud, mi o'na eglwys yn y castell. Felly o'n i'n meddwl, bod hi'n Methodist, bydda hi'n gorfod mynd, bydda fo'n anathema iddi hi fynd i wasanaeth eglwysig, ond mae rhaid iddi wneud. Do ddim yn gallu picio adra. Oedd bywyd Dorcas yn mynd yn mwy a mwy cyfyng, ac hon oedd y stori hawdd i fod. Wedyn, o'n i ddim yn gwybod, o'n i'n dychmygu yr arglwydd Penrhyn yna trwy'r amser, a Lois yn dweud, wel na, yn achlysurol oedd o'n dod i'r castell. Felly yn ogystal â'r ceithra, mae Dorcas yn teimlo does am pwynt. Mae o'n dod o'i staff ei hun, mae hi yn forwyn i'r morynion, a mae chneithar hi, dydy hi ddim yn holi gymaint, ond i berson fel Dorcas, mae'n methu cael y pwrpas yma, ac mae o'n mynd yn gaeth iawn. Ond wrth gwrs efo Ebony, mae'r stori yn fwy trasig byth. Felly o'n i'n diwedd yn gweld bod na debygrwydd yn y ddwy. Yr gwahaniaeth ydy y graddfa, y dioddefaint mae Ebony yn ei ddioddau. Y broblem hefyd o gynnau oedd sut i orffen o. Dwi ddim eisiau gwneud nhw yn ddioddefwyr, yn victims. Wedyn, o'n eisiau'r ysbryd brwydro yma ddod hefyd, lle de. Ac wrth darllen hanes y caethweision trwy'r amser yn gwrthryfela, ac o'n i'n dallt hyn achos oedd y gos mor erchyll os oeddech chi'n gwrthryfela. Ond be arall nwch chi, de? A wedyn, does am byd arall yn ei cynnal nhw, ond y syniad, da ni'n mynd i dderbyn hyn, da ni'n mynd i wrthryfela. Dwi'n gadael y ddau ddiweddglo heb rei gormod i ffwrdd, lle dwi'n gadael y ddau ddiweddglo yn amwys. Achos i radda, dos o ddim gobaith pen da chi dan yr amgylchiadau yna. Ac eto, da chi eisiau talu teyrnged i'r rhai nath ffrwydro a trio gwrthryfela yn erbyn y drefn, de. Wedyn, yn raddol nath
y themau yma datblygu. Ond dwi'n meddwl bod yna beth o elfen y clo yna fo hefyd, bod rhywun yn, wel, oedden ni yn teimlo bod y byd yn cau arna ni, doedden ydyn, bod o'n neud o'n haws i deimlo bod chi mewn rhyw fyd cyfyng ar waliau yn cau amdana chi. Dwi'n gwybod os di hynna'n ateb cwestiwn. Yndi sad, yndi, diolch yn fawr. Diolch am hynna. O genna i un cwestiwn bach arall os ga i fod mor hy a gofyn, lle. Un agwedd ddiddorol iawn dwi'n gweld ar y nofel di, da chi'n ymdrin â Christnogaeth gryn dipyn a gwahanol fatha o Gristnogaeth, fel oedden ni sôn am, oeddech chi'n sôn gynnar bod Dorcas a Methodist yn gorfod mynychu eglwys felly. Sut oeddech chi'n gweld rôl Cristnogaeth fel cysyniad, fel thema mewn perthynas a chaethiwed o wahanol fatha felly? Unwaith eto datblygu ddaru hyn hefyd, mae'n codi o rhywbeth syml iawn bod Dorcas yn darllen a mae'n sgwennu, a yn yr ysgol sydd byddai wedi dysgu hyn. Wedyn mae Cadi i'ch neithar i methu dallt, a wedyn mae'n ddiddorol, dydy'r ddwy ddim yn nabod ei gilydd yn dda iawn, ond maen nhw'n gwybod bod yna rwyg wedi bod yn y teulu. Wedyn, mater o plot oedd trio cael Dorcas fel Methodist i mewn i'r castell. Wedyn am bod gen i fi gneithar sy'n eglwysraig, dyna sut mae hi'n cael mynd i weithio oherwydd y cysylltiadau efo'r gneithar yma. Ond mae'r ddwy yn gymeriadau cwbl wahanol, a mae problem Cadi ydy, mae hi'n derbyn y drefn, dydy ddim yn holi, dydy ddim yn rebelio, mae jyst yn dweud, pan ti'n mynd pethau'n haws i ti dy hun, a jyst reid y benni lawr a gwneud y job. A mae Dorcas yn dweud, wel, mae'n dechrau ymchwilio, mae'n dweud, dyna i magwraeth hi mewn seia, ta trafod y brigaeth, a mae Cadi'n dweud, o mae rhaid na dyna beth yw'r peth drwg da chi'n neud, dyda ni ddim yn cwestiynu. Felly mae crefydd nhw wedi effeithio ar eu byd olwg nhw. A wedyn mae'r holl gwestiwn yn codi yn Jamaica wedyn, mynd ar ôl Cristnogaeth. O'n i'n darllen bod yr Catholigion yn credu bod hi'n bwysig bedyddio y caeth weision i achub eu neidio nhw, ond bod Protestianiad ddim yn tueddu i wneud hynny. A mynd i'r ffaith wilodol bod nhw ddim yn credu bod nhw'n bobl go iawn lle ac efo eneidia. Ond wedyn o gynnach chi rôl y cenhadon, pen dwi'n disgrifio pe maen nhw'n rebelio reit ar y diwedd, dwi wedi cymryd hwnna o ddigwyddiad gwirioneddol, ond cenhadwr nath gychwyn be maen nhw eisiau gwneud ydy gwneud streic yn hytrach na ymosod neu ar yr blanigfa. Maen nhw eisiau'r syniad bod nhw jyst yn rhaid i arfau lawr ac yn peidio gweithio nes y cawn nhw dal, sy'n beth aruthrol, ac yna filodd yn barod i wneud hynna as bethau chwith. Ond o'n i'n teimlo mae hwnna'n nofel arall, felly nes i gadw fo yn syml yn yr ystyr mae brwydr Ebony di rhwng ei chrefydd hi a rhwng y Gristnogaeth sy'n cael ei gorfodi arni, ac yn mywyd Dorcas, mae gen i chrefydd hi ar y grefydd eglwysig sy'n cael ei gorfodi arni, ond mi fydda hi di gwneud nofel ddifyr i fynd ar ôl rôl y cenhadon. Achos unwaith oedd y cenhadon yn pregethu, mae Duw yn derbyn pawb a bod bob dyn a dynes yn gydradd, yna oedd effaith yna ar y ceithion yn aruthrol, a wedyn oeddech chi jyst yn gweld yr oblygiadau yma yn codi. Do'n i'n teimlo, wel, mae rhaid i'r nofel orffen yn pen draf fedrwn mynd ar ôl popeth. Ac un pwynt os o'n i'n licio i ddeud, Cian yn gofyn pa adnodda o'na. O'na dipyn go lew, wel, o'n i'n darllen nofela am geiswasiaeth, ac o'na un dyddiadur, Thomas Thistlewood, ac nath hwnna godi gwallt ym mhen i, oedd o wedi cofnodi pethau erchyll oedd o'n neud i'r caeth weision. Felly, fel o'n i'n deud, o'n i'n teimlo fel rhaid cynnwys hynna. Ond
o'n i'n cael traffaeth i gael gafal ar, fel o'n i'n sôn am ymrynion a bywyd bobl gyffredin, o'n i'n cael traffaeth ofnadwy i gael manylion o ddydd i dydd efo ni, sut fath o gymdeithas oedd hi'n byw yn achos oes am lot di sgwennu am hynna. Erbyn mis Medi a marwolaeth George Floyd a Black Lives Matter, oedd yr deunydd yma yn llifo ac erbyn Tachwedd oedd hi rhy hwyr erbyn hynna, ond erbyn Tachwedd o'n ni ar FutureLearn yn gallu dilyn yr union gwrs o'n i isio, sef effaith caethwasiaeth ar bywydau pobl yn Jamaica. Ond mae'r gwahaniaeth sydd wedi bod o'r adeg o'n i'n trio cael deunydd ar ddechrau i swyddog deunydd ar y diwedd yn drawiadol iawn. Dwi'n mynd i aros efo Gareth, illa dweud y gwir, achos bod ni'n siarad am dipyn am grefydd y fanna rwan, a dwi'n gwybod na dyna di lot o dyfais ymchwil di bod o gwmpas themau crefydd a chaethwasiaeth. Da ni wedi siarad eisoes am bod mae o'n thema cry yn y nofel a'r gwahaniaethau rhwng Dorcas a'i chefneither a sut mae hynny'n lliwio barn y ddwy. Meddwl o'n i, Gareth, pa rôl oedd crefydd yn chwarae yn yr agweddau tuag at fasnach gaethwasiaeth, illa efo ogwydd Gymreig yn benodol, lly? Ie, wel, sgwrsio chi, mi oedd hi'n amrywio, dweud y gwir, yn y cyfnod cynnar ddydwn ni'r ail ganrif ar 15 falle, mi oedd na gefnogaeth i gaethwasiaeth, cefnogaeth go frwd ar seiliau Beiblaidd, ymysg rhai, oedd rhai pobl yn troi at destunau fel melltith Cham yn llyfr Genesis, felltith honedig yma yn gwneud un hil yn gaeth i'w brodyr, ac mewn difri mi oedd hynna'n cael ei atgyfnerthu gan wahanol adrannau o'r Beibl, enghraifft llythyr Paul at Philemon, a be sgynnych chi fanna di Paul, yr apostol, yn dychwelyd ceithwas o di ffoi oddi wrth ei feistr de. Ond yn ddiddorol ddigon, mi oedd na ochr arall hefyd, mi oedd na wrthwynebwyr i gaethwasiaeth yn defnyddio'r Beibl ac yn trafod crefydd mewn perthynas a chaethwasiaeth. Un o'r rei cynhara o ran y Cymru oedd William Williams Pantycelyn. Mi oedd Pantycelyn yn cyfieithu be maen nhw'n galw'n slave narratives, sef testunau hanesyddol, personol felly, ceithion ac ati, ac mi oedd gennych chi bobl fel Pantycelyn a Morgan John Rhys a Iolo Morgannwg ac ati i gyd yn ystyried, fel doedd Angharad yn gynharach, yr elfen o gydraddoldeb bod pawb wedi cael ei creu ar lun adelw Duw i fod, felly bod pawb i fod ar yr un lefel, a doedd y syniad o gaethwasiaeth ddim yn cyd-fynd efo hynna rwsyd, y syniad bod un yn berchen ar llall felly, ac doedd hynna ddim yn cyd-fynd efo'r syniadaeth grisnogol am gydraddoldeb a'r rheol aur ac ati wrth gwrs gwneud eraill fel dymunwch chi eraill wneud i chi. Wel, osa rhywun ddim yn dymuno bod yn gaeth, felly ddyla bod rhywun ddim yn caethiwo rhywun arall felly te. Wedyn oedd yr elfen yna'n difyr, ac jyst oedd hi'n cael ei mynegi drwodd a thro, ond eto erbyn tua'r 19fed ganrif, mi oedd y farn gyhoeddus Gymreig yn tueddu i fod yn wrthwynebus i gaethwasiaeth. Mi oedd na rei yn cefnogi yn defnyddio'r Beibl yn hynny o beth, ond llais y mwyafrif mi oeddan nhw yn gwrthwynebu, a bosib iawn fod anelo hynny rhywbeth ar ffaith fod trwch go niferus o'r boblogaeth Gymreig yng Nghymru ac yn yr Unol Daleithiau yn anghydffurfwyr de, a bod yr elfen o anghydffurfio peidio chyd-fynd hefo y trywyddau, y normau cymdeithasol, bod hynny'n sbarduno nhw i ymatab, ac wrth gwrs erbyn yr dechrau'r bedwaredd ganrif ar 15, mi oedd na dro ar y fyd hefo farn Llywodraeth Prydain, a mi wnaed yr gaeth fasnach yn anghyfreithlon yn dechrau'r 1800 felly, a wedyn wrth gwrs 1833 gwneud
caethwasiaeth ei hun yn anghyfreithlon. Ond ia, dwi'n meddwl bod yr elfen anghydffurfiol yna wedi sbarduno'r elfen radicalaidd yma ymysg y Cymru a gwneud siŵr bod nhw'n genedl o rebels mewn ffordd, er bod gennych chi rei Cymru yn cydymffurfio. Un o Gymru enwoca, mae'n debyg, oedd yn berchen ar geithion oedd Goronwy Iwan, rhywun da ni yn ei fawrygu, ond eto mi oedd o'n berchen ar geithion. A mae hwnna'n destun diddorol a destun, sydd yn, gwneud yr holl beth yn anghyfforddus braidd a mi wnes i fynd i ysgol Goronwy Iwan digwydd bod a cael yn magu i ddathlu y bardd anhygol yma o Fro Goronwy, o Chrabenllach a falle gwych, a toedd hi ddim tan coleg. Ges i wybod oedd Goronwy Iwan, pan oedd o'n marw, oedd na 4 ceithwas yn ei wyllus. Ac argen o hynna'n jario rwsyd. Oedd o'n cyd-fynd rwsyd, ond dwi'n paldario braidd, ond yn y fras felly, mi oedd crefydd yn tanio yr agwedd o blaid cathwasiaeth, ond y sicr hefyd yn erbyn yn enwedig wrth i'r canrifoedd fynd heibio. Ie. Difyr ynde, sa'n ni'n gallu cael nosfon cyfa jyst ar y pwnc yna, dwi'n meddwl. Dwi wedi bod, wbeth dwi'n meddwl amdano fo lot ers dechrau gweithio yn Gastell Penrhyn, oedd faint oedd bobl yn wybod. O'n i wedi meddwl efo staff y castell, a ddifyr y themau sgyn Angharad o ran y gwehyddu yn Sir Feirionnydd, a mae yna olygfa yn y nofel lle mae yna ddyn yn areithio i dynnu sylw at sefyllfa caethweision. A mae yna rei o'r gynulleidfa yn gwrando, ond mae yna rei eraill yn gwawdio ac yn gwylltio hefyd. Wedyn, yn fwy cyffredinol rwan, be da ni'n wybod am agweddau Cymru yn y cyfnod yna? Wel, a dweud y gwir, mae angen mwy o ymchwil i hynna, dweud gwir. Eto, doedd, fel da ni heddiw yma, da ni'n dibynnu ar cyfryngau newyddion i gyflwyno ffeithiau, ond dim ond hyn a hyn o ffeithiau oedd yn cael i dydoli felly de. Ac felly oedd yna rei pobl yn fwy gwybodus na'i gilydd ynglyn â mater caethwasiaeth felly. Ond ffaith fach arall sydd yn ddiddorol a mae Angharad yn cyfleu hyn, dwi'n meddwl yn arbennig o dda, mae'r elfen hiliol mi oedd o'n nodweddu llawer o Gymru yn yr oes oherwydd oedd o'n diarfar iddyn nhw Cymro Cymraeg gwyn oedd Iesu Grist, dyna oedd o'n diarfar efo mynychu gwasanaethau ac ati. Felly oedd yr elfen hiliol yna yn problematig a hwnna mewn ffordd o ran hynny o ymchwil sydd wedi cael ei wneud oedd un o'r agweddau oedd yn gwneud hi'n anodd. Ella oedd yna rei pobl yn anghytuno efo caethwasiaeth fel syniad, ond oedd yr elfen dydy pobl ddu ddim o'r un statws ella a phobl wyn felly. A dyna sy'n ddifyr, da ni'n gweld efo rywun fel Iolo Morgannwg, Morgan John Rhys, yr radicaliaid yma yn deud diom ots pa liw croen sydd gan rywun, ddyla bod rywun ddim yn gaeth felly de. Ac dwi'n meddwl hefyd eto'r olygfa yna mae Angharad i'w sgwennu'n wych, yr ffaith bod yna bregethwr yn nghanol torf o bobl yn areithio i drio ennyn ymatab a gweld rhai o'r Cymru'n dweud o be mae hwn yn malu awyr math o beth a o rhywun jyst yn sŵn heb sylwedd math o beth, ond mewn difri mi oedd yna sylwedd go ddifri i'r hyn oedd o'n ddeud ynde. Felly eto mae yna le i wneud mwy o ymchwil ac dyna mewn ffordd sydd yn gyffroes am gael nofel fel Y Castell Siwgr. Mae hyn os wrth wedi tanio rhyw awydd newydd gan bobl i wybod fwy de. Ac felly y gobaith ydy eith pobl ati i wneud fwy o ymchwil felly. Felly diolch o galon i chi eto am hynny. Ie, felly mwy o waith i wneud felly.
Mae'n gwestiwn i bawb rwsyd, ond illa fwy penodol i Angharad ac i Gareth. Da ni wedi siarad chdi bach yn barod am sut mae llenyddiaeth yn gallu lliwio siapio barn. Meddwl os oes enghreifftiau hanesyddol ella o hynny'n digwydd bod rhyw waith creadigol wedi bod yn drobwynt ella. Cerdd nath beri trwy'r nofel o'n i yn y cyfyn cyngor o faint o dyrcas yn wybod o faint oedd y gweithwyr yn Nolgella yn gwybod. Nid i gwestiwn arall ydy beth sa'n nhw'n gallu neud, achos dyna di bywoliaeth nhw. Ond o'n i'n cael hyn yn problematig, ond cerdd yn ddigon diddorol, cerdd nath neu baled dros yr argraff i fi, dwi'n dyfynu ar y diwedd Samuel Roberts Llanbryn Mair, 1832, ac o'n i'n meddwl, wel, os di honna'n faled, mi fydda hi wedi cyrraedd pobl gyffredin, a mae o'n disgrifio'n graffig, a dyna pam ddewisis i'r enw Iamba fel enw go iawnebo ni. Cwyngan, Iamba ag Eisferch, ac o'n i'n meddwl, wel, os oedd honna'n cael ei chanu ag oedd, mi oedd pobl yn gwybod yn iawn be oedd amoda, be oedd y bobl ddian yn mynd drwyddo fo, de. Felly, oedd hynna'n codi cwestiwn wedyn, gymaint o ddylanwad mae cerdd neu faled yn gallu gael ar bobl, a i fynd yn ôl i'r cwestiwn cychwynnol faint o effaith mae llenyddiaeth yn gael arna ni trwy fy ieuenctid i, caneuon poblogaidd nath ffurfio fy agweddau i mewn gymaint o feisydd, a dwi'n meddwl bod ni'n tanfrisio hein weithiau os da chi isio cael neges allan yna rhowch chi ar gan, ac bod hwnna'n lledu'r neges ac yn ffordd effeithiol iawn dal i bod, de, o dylanwadu ar bobl. Ie, dwi'n meddwl bod y faled yna hefyd yn arbennig o dda, a mae'n wych bod hi'n cael ei chynnwys ar ddiwedd y nofel. A mi oedd y fersiwn Saesneg o hynny hefyd yn boblogaidd iawn yn doedd. Gath ei sgwennu gan Eaglesfield Smith a Hannah More felly. O ran testunau Cymreig eraill, mi oedd yna rei testunau fel Can y Nigro Bach eto yn gân felly oedd yn cael ei chanu'n aml felly. Ac pan mae rhywun yn meddwl am gyfnod diweddarach yn fwy diweddar na'r nofel, y gwaith mawr ydy Uncle Tom's Cabin felly, de, a'r cyfeithiadau, o mi fydd yna rhyw 4 neu 5 trosiad Cymraeg o'r nofel yna o fewn rhyw 2-4 blynedd ers ei chyhoeddi felly. Felly mae hwnna'n dangos eto grym llenyddiaeth mewn difri yn effeithio ar farn pobl ac yn siapio barn pobl, de. Oedd ti eisiau dod i fewn, Lowri? O'n i jyst yn mynd i ychwanegu, dwi'n meddwl bod ymatebion creadigol yn gyffredinol yn aml yn gallu bod yn dipyn fwy pwerus na just ffeithiau sych. Angharad, ti wedi sôn am sut nath arddangosfa Manon Steffan Ross yn Castell Penrhyn gychwyn fel sbardun yr gwaith yma, a ddys i'n gweld yr arddangosfa yna hefyd, a dwi'n meddwl yn aml mae darn o gelf neu darn o farddoniaeth neu unrhyw fath o ymateb creadigol yn cyffwrdd pobl, achos mae pobl yn gallu uniaethu fwy efo fo. A dwi'n meddwl, fel sefydliadau treftadaeth, fel amgueddfeydd ac yn y blaen, mae cymryd yr approach creadigol yna a cynnwys mwy o leisiau i gael bod yn greadigol ac ymateb yn greadigol yn y ffordd sydd yn teimlo'n iawn iddyn nhw, yn ffordd arall o gynnwys mwy o bobl yn y sgwrs, a rhannu yr hanesion sydd yn aml yn hanesion anodd iawn efo mwy o bobl a cyrraedd mwy o bobl ar y lefel emosiynol hefyd. Ie, bendant. O'n i'n mynd i holi chdi am rôl sefydliadau treftadaeth yn y gwaith yna, lle dwi'n mynd eisiau sôn dipyn bach am hynny. Ie, dwi'n meddwl pan da ni'n meddwl am drefedigaethu a'r hanes yna, mae'n bwysig bod ni'n cydnabod bod amgueddfeydd ddim yn nofodau niwtral, a dydy casgliadau ddim yn niwtral. Mae Angharad yn sôn yn y nofel am y Gwynddyn yn rhannu amser a rhannu'r map, a'r syniad mae bod rhywun yn casglu'r eiddo. Wel, mae'r
agwedd imperialaidd yna o fod eisiau casglu pethau achos bod nhw eisiau bod yn biar y pethau yma, yn rhan o gymaint o gasgliadau amgueddfeydd, a mae hynna'n wir am casgliad ni'n Amgueddfa Cymru ynghyd â cymaint o amgueddfeydd eraill. Dwi'n meddwl na beth sy'n bwysig rwan ydy bod ni fel sefydliadau treftadaeth yn cydnabod hynny, ond hefyd yn cynnwys cymunedau, cynnwys lleisiau gymaint o bobl a phosib yn y broses o ddatgymalu hyn ac edrach ar aildehongli. Mae yna dipyn o brosiectau aildehongli creadigol yn digwydd yn Amgueddfa Cymru ynghyd â rheion casgliadau mwy controversial ni lle, a mae o'n waith pwysig, a mae o'n bwysig bod yr llais a'r penderfyniadau yna ddim wastad yn dod o'r canol, ond bod ni'n cynnwys gymaint o leisiau phosib yn y broses. Bendant, dwi'n meddwl, mae dŵad ar lleisiau na i fewn yn rhywbeth ofnadwy o bwysig. So fa ddifyr sgwrsio mwy efo chdi am sut ydych chi'n bwriadu gwneud hynna, achos yn sicr mae hynna'n rhywbeth da ni eisiau gwneud mwy ohono fo yn Castell Penrhyn, bod ni'n mynd allan tu hwnt i walio'r castell yn dod â lleisiau gwahanol gymunedau yn ôl i fewn hefyd, lle, achos mae gynnon ni'r etifeddiaeth yma, mae gynnon ni'r casgliad yma, mae gynnon ni'r, yn achos ni'r adeilad yma sydd efo'r cysylltiadau, efo yr hanes erchyll yma, a dwi'n meddwl yr unig beth allan ni wneud efo fo ydy gwahodd pobl i ddod i fewn a siarad amdano fo mewn ffordd sy'n berthnasol iddyn nhw ac i'w cymuned nhw, ynde. Mae hynna, dwi'n meddwl bod sgyrsiau fel hyn yn fan cychwyn, ond mae 'na lot fawr i wneud, dwi'n meddwl, yn does. Wedyn, fydd hi'n ddifyr i ni fel sefydliadau gydweithio dros y blynyddoedd nesaf hefyd i wneud hynny, lle. Lle oedden ni am mynd? Sôn am greadigrwydd i ddehongli hanes, o'n i'n gweld ti'n nodio pan oedden ni'n siarad am ganeuon a pethau. Os bethau enghreifftiau ella o ddefnyddio celf neu gerddoriaeth neu rhywbeth da chi wedi bod yn wneud yn yr amgueddfa, lle? Dwi'n meddwl un o'r pethau sydd wedi'n nghyffwrdd i fwyaf yn y blynyddoedd dwytha da ni wedi wneud, a di hwn ddim yn brosiect yn benodol am drefedigaethu, ond mae o'n brosiect, dwi'n meddwl, lle oedden ni yn gadael i bobl ifanc berchnogi hanes, a prosiect nathon ni wneud ar y cyd efo Fran Wen rhyw 2 flynedd yn ôl oedd o. A be ddigwyddodd oedd bod Fran Wen a'i cwmni ifanc wedi dod i mewn a perchnogi y gofod am wythnos yn yr haf. Fel rhan o'r broses yna, mi gafodd y bobl ifanc ddysgu mwy am hanes y diwydiant llechi sydd yn rhan o hanes teuluol, gymaint ohono ni yn yr ardal yma, ond wedyn cael rhwydd hynnt i ymateb yn greadigol yn ba bynnag ffordd oedden nhw yn teimlo oedden nhw isio. Ac mi oedd jyst gweld defnydd creadigol o foda fel yn foundry ni sydd yn ofod anfarth, oedd hwnna'n rhywbeth reit emosiynol. A dwi'n meddwl hefyd am pan oedden ni'n nodi Cofio'r Cae, sef 100 mlynedd ers i Chwarel Dinorwig gau, eto yn ha 2019, a mi gafon ni gyngerdd mawr cymunedol yn y foundry, ac eto mi o'n benthyg cadeirio o ysgol, gwasgu 200 o bobl i mewn i'r gofod mawr oer yma, ond drwy ganu a drwy ffeibra diwylliannol na ella sy'n gymaint o ranna'n hanes ni a dyddiadau a rhestro enwa bobl sydd wedi gweithio mewn llefydd a falle. Mae hwnna'n cyffwrdd pobl mewn ffordd arbennig hefyd, ond dwi'n meddwl mae amgueddfeydd a sefydliadau treftadaeth ar ei mwyaf byw pan mae yna bobl yn nhw. Achos nid y gofodau a nid y gwrthrychau ydy yr casgliadau'r pethau pwysig go iawn, ond perthynas pobl efo nhw. A mae rai fi ddeud, dwi wir yn edrych ymlaen i ni gael agor y sefydliadau yma eto a croesawu pobl yn ôl. Fydd hi'n braf iawn peidio teimlo bod y llefydd yn wag a jyst yn hel llwch bron tra da ni'n disgwyl i bobl ddod yn ôl ato ni. Amen. Sôn am hynny, un o'r sesiynau gwych ges i fo'r Llysgen Hadon ifanc, be fuon ni'n drafod oedd sut, tra da ni wedi cael yn gorfodi i gau wrth gwrs dros y flwyddyn dwytha, sut mae o bobl ifanc yn benodol, lle,
holi os oedden nhw wedi ymgysylltu efo unrhyw platforms ar y we, mi allwch chi fynd rownd y British Museum ar Google Maps, enghraifft, petai chi isio. A wedyn o gyfeirio ddiddordeb holi y criw ifanc os oedden nhw wedi gwneud rhywbeth felly. Ond hefyd, sut ydych chi'n dod o hyd i wybodaeth, Cian, dwi'n meddwl eisiau sôn chdi bach am hynny. Ie, dros y blynyddoedd dwytha a enwedig blwyddyn yma, mae y we 'di dod yn adnodd pwysig iawn i bobl sy'n gweithio adra ac i ddisgyblion ysgol ac yn y blaen. Mae'r we yn ffordd hawdd iddyn nhw ffeindio gwybodaeth yn rhwydd ac yn sydyn nhw'n teipio fewn a bod chdi'n cael yr ateb yn syth. Ella bod yr amgueddfeydd wedi cau, ond mae'n bosib i chi ymweld â gwefannau nhw ac mynychu digwyddiad rhithiol. Ac hefyd mae sefydliadau fel Llyfrgell Genedlaethol ac grwpiau cymunedol fel ni heno wedi bod yn cynnal darlithoedd ac ati yn rhithiol. Hefyd mae lot o bobl heddiw yn troi at cyfryngau cymdeithasol ac enghraifft Facebook a Twitter a podcasts a falle. Wedyn mae yna lot o wahanol ffyrdd i chi ffeindio eich gwybodaeth. A wedyn dyna di'r prif ffordd mae'r rhan fwyaf yn ffeindio gwybodaeth. Diolch i ti, Cian. Mae yna lot o sôn di bod am y cwricwlwm newydd i ysgolion a pethau hefyd yn does. Jyst yn meddwl, mae'r nofel Y Castell Siwgr wedi anelu at bobl ifanc. Tybed sut wyt ti'n gweld, pa mor bwysig ydy bod trafod yr themau sy'n codi yn y nofel yma, siarad am threfedigaethu yn y cyd-destun Cymreig, pa mor bwysig ydy bod hynna yn cael ei gynnwys yn y cwricwlwm newydd, rhywbeth ni'n drafod yn ysgolion ni? Ie, mae'r hanes yn ofnadwy o bwysig, ond mae'n hanes anodd hefyd i ddysgu. Ond mae'n rhaid i ni ddysgu bobl ifanc a disgyblion yr hanes fel bod ni'n dysgu o'r gorffennol. Mae dysgu am y gorffennol yn hollol bwysig achos mae'n helpu daclo beth oedd hiliaeth ac a wedyn dwi'n meddwl bod ni'n cael digon o hanes am gaethwasiaeth yng Nghymru ac y cysylltiad rhwng Cymru a llefydd fatha Jamaica a llefydd gaethwasiaeth. Ond hefyd dwi'n teimlo ddyle'r ysgolion edrych mwy ar ddathlu gyfraniad y bobl o gefndiroedd ethnig i'r gymuned ac ddim jyst edrych ar yr hanes o'r ochr anodd a'r ochr ofnadwy ohono fo, cydnabod y ffordd hapus, y ffordd maen nhw wedi dod drost mewn ffordd o beth sydd wedi digwydd i cyn-deidiau, felly sut maen nhw wedi dod i fyw efo'r dyn gwyn mewn ffordd, fatha dod i arfer efo'r ffyrdd gwahanol a oedd i cyn-deidiau nhw'n gorfod cymryd. Ti'n codi lot o bwyntiau pwysig iawn a diddorol iawn o fanna. Cian, dwi'n meddwl os oes rhywun arall ar y panel eisiau dod i fewn ar hwnna. O'n i'n dechrau'n bod fi rioed i cael gwers ar hiliaeth. Rioed. Yn ysgol gynradd ac ysgol uwchradd. Yr unig achlysur dwi'n gofio oedd ysgol Sul, gwneud cyflwyniad ar Martin Luther King. Ond am bod ni'n neud o'n theatrig a yna criw bach o'na ni, dwi'n meddwl bod drama'n ffordd effeithiol o ddysgu'r wers. Ac wrth gwrs, ar ôl George Floyd, un o'r digwyddiadau mwyaf brawychus yn mhentra fi oedd rhywun yn peintio swastika ar yr unig deulu du oedd yna. Ac o'n i'n teimlo, wel, gynna ni ffordd bell i fynd, de. Os da chi licio teimlo, wel, problem rhywun arall, ond oedd hwnna jyst ar broblem reit ar y stipan drws ni. Ac dwi'n gobeithio bydd na rwan ymwybyddiaeth a bod o'n cael ei ddysgu fel rhan naturiol o'r cwricwlwm o'r oedran cynharau un. Dwi'n teimlo weithiau bod pobl ifanc yn gweld
Pethau'n gliriach na ni. Ia, bendant. So, rhywun arall eisiau gwneud sylw ar hynna cyn i fi sôn am yr arddangosfa y Castell Penrhyn? Mae'n arwain reit daclus o beth da ni wedi bod yn siarad amdano fo, dwi'n meddwl. Na i drio rhannu sgrin. Mae'n rhaid i fod yn glyfar rwan. Be dwi eisiau dod? Hwn di o dde. Dach chi'n gallu gweld hwnna? Rwy'n rhaid codi bawl. Ia, champion. Iawn, na'n gyfarod hwnna. Iawn, wel, yn anffodus, does am llawer o neb wedi cael cyfle i weld yr arddangosfa yma eto i fod i agor, wel, adeg yma llynydd, ond wrth gwrs am resymau amlwg. Mi fuodd y castell yn gorod am rywfaint yn yr Hydref, ond dim am gyfnod hir iawn. Felly, be oedd, fel da ni wedi bod yn drafod heno, oedd blynyddoedd o weithio efo artistiaid sylweddoli na'r dehongli mewn ffordd greadigol oedd fwyaf effeithiol. Felly mi fuodd yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol yn cydweithio efo disgyblion o Ysgol Einharglwyddes ym Mangor a haneswyr Dr Marian Gwyn a Dr Corinne Fowler, ynghyd â'r beirdd Martin Dawes o Bethesda ac Aneurin Caradog. A canlyniad hynny oedd Beth yn y Byd, sef golwg greadigol ar gasgliad Castell Penrhyn a'r diwylliant trefedigaethol. A be nath y plant oedd dewis 9 crair o gasgliad y castell. Ac edrych arnyn nhw, ac mynd yn ôl i be oedden ni jyst yn sôn amdano fo rwan, Ladies di Angharad, bod plant yn aml iawn yn gweld pethau lot cliriach na oedolion, ac yn sicr oedd hynny'n wir yn yr achos yma. Chi plant ysgol gynradd ydy'r rhain, a mi oedd rhai o'i syniadau nhw jyst, oeddech chi jyst methu credu bod nhw wedi gallu meddwl ffasiwn beth, lly. Wedyn, am pigion sydd yn fan hyn, ond dyma rei o'r eitemau oedden nhw wedi ddewis. A dwi'n ni'n maint yna chi sydd yn gyfarwydd efo'r llyfrgell yng Nghastell Penrhyn, ond bron as chi'n gwybod na llyfrgell ydi o, mae'r llyfrau i gyd tu ôl i ryw faria aur rwsyd, lly. Ond os ydych chi'n mynd i dyrchu, un peth fysa chi'n ffeindio di'r llyfr yma, sef Norris on the Slave Trade ydi enw fo, A Short Account of the African Slave Trade, gyn ddyn o'r enw Robert Norris, a mi oedd o'n fasnachwr caethweision, a mi nath o sgrifennu'r llyfr yma fel i hanes o'r fasnach, ond wrth gwrs oedd o'n bleidiol iawn i'r fasnach, gan bod o'n elwa o hynny. Ac un o'r pethau sydd dyfyniad o'r llyfr ydy hwn, roedd y fordaeth o Affrica a India'r Gorllewin yn un o'r cyfnodau hapusaf i bywyda. Mae jyst yn, ia, be allwch chi ddeud, mae'n anhygoel, dydy. Ond beth sydd yn arbennig o ddifyr yn cyd-destun Castell Penrhyn am y llyfr yma ydy bod yna gyflwyniad personol llawysgrif yn tu blaen y llyfr, by desire of the author. A i Richard Pennant fysa hwnnw, lle wedyn mi allwn ni gymryd bod hwn yn anreg personol cyn un ymgyrchydd yn erbyn dileu caethwasiaeth un arall. Wedyn oedd hwn yn un o'r eitemau oedd y plant yn tynnu sylw ato fo, lle, a be wnaethon nhw efo hwn oedd creu fatha blackout poetry. So oedden nhw wedi cymryd copia yn amlwg o'r llyfr, a wedyn jyst i dio ambell i air, ac oedd o'n effeithiol iawn, lle. Wedyn hwnna di'r eitem gyntaf fysa chi'n dod ar ei draws. Beth sydd yn braf am yr arddangosfa yma, oedd arddangosfa Manon Steffan Ross mewn rhan o'r castell, ac i raddau ydych chi'n gallu dewis mynd yno neu peidio mynd yno, ond mae hwn ar brif lwybr yr ymwelwyr, a mae o jyst, hwn fydd y profiad mewn ffordd, lly.
Wedyn eitem arall ydy'r y tipoi yma, a mae'n rhaid fi ddweud o'n i'm yn gwybod be oedd hynny cyn i fi ddysgu amdano fo. Lly. Ond y rheswm gath hwn i ddewis oedd achos bod o yn gynrychiolaeth mewn ffordd o fasnachu rhyngwladol. Chi, ma' 'na de o wahanol rannau o'r byd yno fo, ond hefyd oedd o'n rhywbeth symbol o gyfoeth hefyd, wrth gwrs bod rhywun yn gallu fforddio cael, a be arall oedd yno fo hefyd, wrth gwrs, oedd siwgr ynde. Wedyn mi gafodd, na i ddarllen y gerdd, nath 3 o'r plant, Adam, Leon ac Abby, ynghyd â Martin Dawes sgwennu i gyd-fynd efo'r tipoi. Croeso i'r sgwrs, hanes yn cael ei ddweud a'i ddad-ddweud, gwragedd yn sgwrsio, fesul llwy, a'r byd yn ei cwpan. Wedyn hwn ydy'r eitem mwyaf trawiadol, a dwi'n deud hynny eto oherwydd yr ymateb gafodd o gyn un o'r disgyblion oedd yn cymryd rhan. Cromen wydr, oedd nhw'n ffasiynol iawn yn y 4eg ganrif ar 15, adar o bob rhan o Affrica yn y gromen. Lly. Wedyn, pan oeddech chi'n gofyn wrth blant sgwennu rhywbeth am eitem fel hyn, mi fysa rhywun yn disgwyl iddyn nhw sgwennu am yr adar, ella trio uniaethu fo'r adar. Ond be oedd yn rhyfeddol am y ferch na sgwennu cerdd am hon oedd yn hytrach na hynny. Mi nath hi uniaethu efo'r gromen a yr euogrwydd a'r teimladau o fod yr un sy'n caethiwo. Ia, a jyst y ffaith bod hi wedi meddwl, merch 10 oed wedi meddwl hynny, wel, mae mor symbolaidd yn dydi. Ydy hwnna'n bwerus iawn. Ia, i chwestiynau didwyll ag onest yn dangos gwir gweld rhywbeth o safbwynt plentyn am hynna'n hollol wir yn dydi. Wedyn eitem arall, dwi'n eitha ffond o hwn, Osiris, a y gwrthrych hynna yn y castell o beth dwi wedi ddallt, a da ni'n credu, mae'n siŵr, mai cofrodd souvenir oedd hwn, lly, o un o gyfnodau George Sholto, Douglas Pennant ar ei deithiau yn y Dwyrain Canol. A dwi'n meddwl ni sôn yn gynharach yn dod yn ôl i ddudodd ynglyn â'r casglu yma, oedd hynny'n rhywbeth mowr, doedd, casglu efo hynny, yn dangos eich statws chi mewn ffordd. Lly. Ac eto, dwi'n ddarllen y gerdd o fama, achos mae'n wych. Roedd ganddo bres, roedd gen i hanes, prynodd fy hanes a'i bres. Hwnna, ynde. Dwi'n meddwl bod hwnna'n deud... eto, plant yn gallu dehongli rhywbeth mewn ffordd mor dreithgar. Wedyn, yr eitem ola ni'n mynd i ddangos i chi oedd hwn bocs sydd yn edrych yn hollol ddi-nod, a mae'n wag. Da ni'n gwybod be oedd yno fo, ond mae'r label yn deud Jamaica Documents. Felly, mi allwn ni gymryd ella bod hwn wedi cadw papura yn ymwneud efo'r planigfeydd, papura sydd, wrth gwrs, i gyd yn yr archifdy Prifysgol Bangor rwan. Ond mae'r ffaith bod o'n edrych fatha dim byd, rhyw bocs bach bler, ac eto mae'r hanes sydd oedd ei gynnwys o, wrth gwrs, yn mor berthnasol i hanes Castell Penrhyn, o lle ddoth yr arian, ond hefyd lle ddoth yr arian i ddatblygu rhanna helaeth o Gogledd Cymru. Ac i fi, mae hynna i gyd yn y bocs bach yma. Wedyn mae hwnnw'n cael ei arddangos hefyd fel rhan o'r arddangosfa. A trio tynnu sylw at... Achos un o'r pethau, mae'r dyfyniad gen i fi fan hyn o nofel Angharad, un o'r pethau ni'n disgrifiadau nes i wirioneddol fwynhau oedd gormodiaeth ar ben gormodiaeth. Dwi'n meddwl mae Dorcas a ddeud am pan mae'n cerdded i fewn i'r neuadd, dwi'n meddwl. A dyna ydi o'n de. Wedyn, yn aml iawn, mae pethau bach fel hyn yn gallu mynd ar goll.
Wedyn, ia, dyna di pwrpas o'r ddangosau mewn gwirionedd, di tynnu sylw at rhai eitemau yn y casgliad, a rhoi iawn sylw iddyn nhw, pethau sy'n deud rhywbeth am hanes y lle, felly. A, ia, o'n i jyst eisiau darllen dyfyniad. Ia, jyst gorffan efo'r dyfyniad yma gyn Leon, un o'r hogia Gymraeg rhan. Mae angen i ni edrych ar brydferthwch y gorffennol, ond hefyd adnabod ein camgymeriadau ac adeiladu dyfodol gwell. Pam gwneud yr un camgymeriadau eto? Ia, mae hwnna eto'n crisialu dydy pwysigrwydd edrych a dehongli yr hanesion yma. Reit, na i stopio rhannu fan i mi gadw dod yn ôl as pob arall. Stop share. Ia, a dyna ni, felly. Os rhywun isio holi rhywbeth am hynny neu fel arall, da ni'n mynd i edrych os oes gwestiynau di dod i fewn gyn yn cynulleidfa anweledig ni. Sut ydw i'n gwneud hynna, Gwenlli? Dwi'n sbio yn y chat, dwi, ia. Dylia fod chdi'n gallu clicio ar yr Q&A fan'na ar y gwylod. O, wel ai. Aha, oce. Mae yna dipyn, na ni drio mynd drwy be allwn ni. Mae'r un ar y top fan hyn. Fyswn i'n licio clywed sut daeth Angharad ati ymchwilio mwyn darganfod llais Ceithferch yn Jamaica a chreu un oedd yn gywir a chredadwy. Oedd yna bryder am wneud cyfiawnder gyda'r hanes a'r llais yma sydd mor fflamychol ar hyn o bryd? Oedd hwnna yn bryder gwirioneddol yn ystyr pa hawl a gynna i fel person gwyn i fentro rhoi llais. Ond yn dilyn yr arddangosfa, dyma fi'n meddwl, wel, rhoi gynnig arni, a nes i benderfynu wneud o yn y person cyntaf, achos bod hwnna'n nes ata chi. Ac da ni mor aml yn meddwl, wel, morynion neu ceithweision fel mas, yn yr ystyr o'n i'n gweld y gwahaniaeth, oedden ni'n edrych ar yr arglwydd Penrhyn fel unigolyn, ond oedd y caethweision jyst mas o bobl. A wedyn nes i feddwl, na i jyst edrych ar un. A yr holl wybodaeth mae dwi'n gael am ffordd oedd y caethweision yn cael eu trin, yn lle meddwl amdano fo yn digwydd iddyn nhw, beth am, swn i'n trio meddwl beth sy'n digwydd i fi. A munud nes i hynna, ges i fyd olwg hollol wahanol. I ddechrau fyswn i'm yn gallu goddef fo, ond be o'n i'n synnu oedd y balchder. O'na boen gorfforol, ond yr un oedd y boen o'r sarhad na yn llawer iawn mwy poenus. A nath hynna reid sioc i fi. Wedyn dyna sut sgwennu isio. Ac o'n i'n sylweddoli, wel, dydy hi ddim fel Dorcas yn gallu sgwennu na darllen, ond rhyw lif ymwybod da chi'n gael, de. A wedyn, ia, di trio reid o yn dychmygu beth swn i'n gorfod mynd trwy brofiadau fel 'a. A falle na dyna be oedd yn neud o mor boenus. Achos yr un emosiyna sgynna ni fel pobl, de, ac yr un pethau sy'n brifo. A wedyn dyna'r ffordd des i o'i chwmpas i p'un a oedd hwnna ffordd iawn neu beidio. Ond oedd edrych ar fywyd un yn gwneud mwy o synwyr mewn ffordd nag oedd o i edrych ar lawer. A nes i sylweddoli yn syth pen oedd yr amodau erchyll yma yn y llong, oedd yn crudo nhw o Affrica i Jamaica. Da ni'n cymryd, o pobl Affrica, de, heb ystyried bod nhw o wahanol genhedlaeth a fyddan nhw ddim yn deall iaith i gilydd. Fyswn ni'n cael yn rhoi ar long yn llawn o bobl Ewrop. Wel, da chi'n teimlo yn gwbl estron a fedrwch chi ddim cyfathrebu. Ac, ia, o'ch chi'n dysgu beth fel 'na. A dwi'n yn gwybod sut o'n i'n meddwl oedd
caethweision yn cael ei cymryd ar y llong, ond oedd mynd ar hyd y broses a sylweddoli bod hyn yn cael ei cipio a bod na gyfnod hir o fod mewn math o garchar cyn y llong. A peth arall rwan wrth i ni edrych ar yr hanes, da ni'n gwybod dilyn yr rhesymeg mewn ffordd, da ni'n gwybod o lle oedd y llong yn mynd a be oedd y bwriad, ond oedd y rhai oedd ar y llong o gynnyn nhw dim syniad o gwbl be oedd pen y daith. A'i hofn mawr nhw oedd y byddan nhw'n cael eu bwyta gan y dyn gwyn. Felly, fedrwch chi ddeall peth o'r erchylltra yn y ffaith bod nifer ohonyn nhw'n dewis neidio dros yr ochr i'r môr yn hytrach na wynebu'r ymoda am be oedd ei blaenau nhw. A wedyn, munud maen nhw'n cyrraedd Jamaica, mae'r hynllef yna o'ch blaen chi. A da ni yn gwybod rwan nad oedd gynnyn nhw ddim bywyd hir iawn, ond iddyn nhw, oeddech chi jyst ddim yn dallt diben pam oedd y casineb yma, pam oedd yr ymoda, be oedd pen draw. Wrth gwrs, do'n am pen draw na oedd ei jyst yn ddioddefaint di ddiwedd. Felly mae trio roid eich hun yn sgidio rhywun fel yna diolch yn broses bleserus. Diolch yn Harad. Mae yna gwestiwn i Cian yn fama. Wyt ti wedi dysgu rhywbeth o'r newydd am hanes Castell Penrhyn drwy ddarllen y nofel, ac ydy o'n gwneud chi eisiau dysgu mwy am y cyswllt trefedigaethol? Do, dwi wedi dysgu lot o wahanol elfennau amdan Castell Penrhyn o'r nofel. Ffordd bod be mae pobl yn feddwl amdan y castell yn hollol wahanol i pam wyt ti yna. Ac fi wrthyn ni licio dod i wybod mwy amdan y castell, ond yr elfen ceddwasiaeth ac y ffordd o pobl yn cael eu trin o fewn y castell i gymharu i pam oedden nhw tu allan i'r castell ac yn meddwl amdan y castell. Dyna sy'n licio wybod. Diolch Cian, sori, o'n i ar mute. Diolch yn fawr. A mae yna gwestiwn arall i Angharad yn fan hyn. Be di'r peth mwyaf arwyddocaol a wnaethoch chi ddysgu wrth ymchwilio, neu be gafodd y fwyaf effaith arnoch chi wrth wneud yr ymchwil? Mi oedd yn sioc canfod gwir gyfoes yr arglwydd Penrhyn. O'n i'n gwybod bod na ryw gysylltiad, ond fatha bod ni'n esgusodi yn hynna, bod o'n ar dir Cymru, hynny di, na jyst rhan bach o canfod bod o'n aelod seneddol dros Lerpwl, a Lerpwl oedd y prif borthladd oedd yn ymdrin â caethweision. A'r ffaith bod o wedi gwneud popeth oedd o'n gallu i atal rhyddhau caethweision. Hynny di, nath o ddim jyst o'n o fod dyna'r gêm ar ben, nath o ymgyrchu yr un yn gletach na neb arall i stopio caethwasiaeth, a wedyn ar dop hynna mynnu Iawngal. Ac o'n i'n meddwl, wel, mae yna ben draw ar awch, oeddech chi'n gwybod bod y cyfoeth anhygol mae gynno fo. Wedyn nid rhyw un blanigfa, o gynno fo 20 gwaith be o gan bobl gyffredin. Oedd un o'n nhw'n arglwydd brif ystus ar hynny di, oedden nhw'n rhan mor enfawr yn y fasnach yma, ac o'n i'n meddwl do'n i'n gwybod dim amdano fo. Mae hwnna'n arwain reis daclus at y cwestiwn nesaf sydd wedi dod i law gan ystyried hynny, dyna oedd y peth mwyaf nes di mwyaf o sioc i chdi mewn ffordd. Y cwestiwn yma ydi sut allwn ni sicrhau fod ein cymuned ni'n ymwybodol o'r anghyfartaledd a'r gorffwylledd yma am bod ni'n defnyddio'r ymwybyddiaeth yma er gwell. Wel ie, dyna berig o feddwl o'na fo. Mae o wedi digwydd yn y gorffennol, a fel o'n i'n dweud am y swastika yn ym mhentre fi, nath hwnna yn ychryn i, ond ges i sgwrs wedyn efo Chris Evans, achos o'n i eisiau deitha fo, wel, mi nath y sgwrs chi roed bod i'r nofel yma
Ac oedden ni'n trafod y mater o faint oedd pobl yn ei wybod a be fydd y Dorcas di gallu wneud. A wedyn oedd Chris dweud fydd bod yn beth hollol amlwg, wel, da ni'n neud o rwan, meddwl fo. Da ni'n gwisgo dillad sydd wedi cael ei gwneud gan bobl da ni'n gwybod sy'n mewn amodau dychrynllyd. A wedyn, da chi'n sylweddoli, da ni'n gwybod y stwff yma, da ni'n dal i wneud o. Ac un o'r dyfyniadau o gan Manon Steffan yn yr arddangosfa ar y diwedd o ddeud, mae gennych chi rhyw fodaeth yma rwan, pidiwch a deud bod chi ddim yn gwybod. Wedyn nath hynna wneud fi'n anghyfforddus iawn. Da ni'n gallu deud, da ni'n bobl modern rwan a mae'r problemau yma'n digwydd yn y gorffennol. Da ni'r un mor euog, da ni yn y busnes dros yn Penna'n Clistia a'r busnes yr fasnach ryngwladol yma. Bod rhaid ni edrych ar sut da ni'n byw a fedra ni'n deud o'n efo rhyw fyd globaleiddio fel ydi o, fedra ni'n wneud yn byd yn ei gylch o, mi fedra ni de. Mae'n broblem gyfoes iawn, hwnna gynna i iawn. Yndi, sicr. Dwi'n mynd i neidio dros y cwestiwn nesaf, dwi'n meddwl bod ni wedi gyfro fo, na rywun yn holi am effaith cyfieithu Uncle Tom's Cabin. Dwi'n meddwl bod y cwestiwn dod i fewn cyn i ni drafod o gynna. Wedyn, mae'r un nesaf eto i Cian ac i bawb, dweud y gwir, mae gwybodaeth hanesyddol ysgrifenedig a darluniau i'w cael ar y weg mewn llyfrau. Ond beth sy'n dod â hanes yn fyw i bobl ifanc o bob oed, Cian? Beth sy'n rhoi iddyn nhw'r teimlad fod hanes yn rhywbeth byw perthnasol iddyn nhw? Yna lot o wahanol ffyrdd sy'n cael ei gyfleu i wneud o deimlo'n berthnasol. Ond pan oedden ni'n cael ei cyfarfod efo'r llysgynhadon i gyd, ond a lot yn dweud bod na pethau fatha fideos a bod nhw'n cael cyfrannu tuag at y fideo mewn ffordd. A bod os di o'n elfen greadigol, maen nhw'n rhoi nhw i feddwl amdan beth oedd yn digwydd. Mae'n dod allan darlun i pen nhw ar ben ei hun, heb rhywun yn trio roid o i chdi. Bo' chdi'n gymryd o fewn ar dy ffordd dy hun. So dwi'n meddwl lot o bethau creadigol fel lluniau a cwestiynau rhethregol a falle sy'n rhoi nhw i deimlo'n berthnasol iddyn nhw. Ie, gret, diolch Cian. I wneud i mewn o hwnna hefyd, jyst i ategu be mae Cian yn dweud, dwi'n meddwl yn aml mae rhywun yn teimlo bod hanes yn berthnasol iddyn nhw pan maen nhw'n cael cymryd rhan, a fel nath Cian sôn, mae cael bod yn rhan o drafodaeth, cael gyfrannu at rhywbeth yn ofnadwy o bwysig, a dwi'n meddwl yn enwedig efo pobl ifanc ni, mae rhaid i ni wrando a cynnwys pobl ifanc yn y sgwrs yma. Mae pobl yn ymwybodol o'r pynciau yma, themau yma, ac yn ddigon parod i ddallt ac i wneud y cyfraniadau pwysig yma. So swn i'n deud bod yr cynnwys a'r trafod yna rhan mor bwysig a unrhyw adnodd o ran gwneud rhywbeth yn fyw a teimlo'n berthnasol. Bendant. Mae'r un nesaf lawr o fan hyn wan. Sgwrs ddifyr tu hwnt, diolch yn fawr iawn am gael cyfle i glywed. Sa'n wych clywed be mae'r panel yn feddwl di rôl y castell rwan? Na i gadw istaw ar hon, dwi'n meddwl. O'n i'n mynd i ddeud, dwi'n meddwl na ddylsach chdi. Wel, ia, dwi'n meddwl beth da ni wedi bod yn drafod o ran bod ni'n dod â lleisiau i fewn a un o'r prosiectau sgynnon ni ar y gweill ydy tu hwnt i'r castell, wedyn bod ni'n mynd tu hwnt i'r waliau ac yn trio cynrychioli llais y gymuned yn y castell. Ond na, mae'n fysig ddiddordeb gwybod mae pob arall fel hefyd, please. Mae'n siŵr na beth swn i'n dweud ydy, mae y castell yn amlwg yn cynrychioli penod erchyll iawn mewn hanes o ran ceithwasiaeth, ond hefyd gymaint o boen yn ardal Bethesda, a dwi'n dallt bod na deimladau cry iawn am y castell, ond mae'r hanes yna wedi digwydd a mae'n bwysig bod ni yn cadw'r hanes yna ac yn dal i'w drafod o hefyd, felly dwi'n yn siŵr beth swn i'n dweud ydy rôl y castell, ond
mae o'n bwysig bod o dal yna, achos heb y castell, mae'r i'r sgwrs, dwi'n meddwl, a fel welon ni efo'r prosiect Be yn y Byd, a y pethau anhygoel a'r sgyrsiau sydd wedi digwydd oherwydd cael mynd a twrio trwy'r casgliadau yna, felly sbardun i sgwrs eich, a dyna di rôl y castell rwan, dwi'n gwybod. So ni'n feddwl efo, fel Lwri'n dweud, efo'r hanes a'i gadw fo'n fyw, gweld y ffordd bod y castell yn gyfleuo mewn ffordd gwahanol, gynulleidfa gwahanol, rhoid mewn ffordd modern, mewn ffordd creadigol, cyflwyniad Manon Steffan Ross yn yr castell, a defnyddio elfennau modern i gyflwyno yr hanes sydd wedi digwydd ond eisiau cadw fo'n fyw. Ia, ac i fi mae'r ffaith bod fi'n cael y fraint o gymryd rhan mewn digwyddiad fel hyn ar ran Castell Penrhyn, ar ran yr ymddiriedolaeth. Dwi'n meddwl bod hynna'n rhywbeth ofnadwy o bwysig. Ac fel o'n i'n dweud gyna, fath bach ma'n cychwyn di hyn, de, a lot mwy o hyn sydd angen, dwi'n meddwl. De. Diolch yn fawr i chi. Da ni bron, mae'r amser bron ar ben, wedyn dwi eisiau, achos mae'n dipyn o gwestiynau di dwad. O fe jyst sylw di hwn, llongyfarchiadau wedi mwynhau'r drafodaeth yn fawr iawn. Rwy'n deall pam mae hi'n nofel mor bwerus rwan. Byddai nofel am Arglwydd Penrhyn ddim wedi'n denu realiti a bydolwg y ddwy ferch. A mae hynna'n hollol wir, dwi'n meddwl, dydi Angharad. A wedyn, un sylw bach ola ar ôl, diolch bawb am sgwrs eithriadol ddiddorol. Oes na lyfryddiaeth sy'n ymdrin â pherthynas Cymru a'r fasnach gaethweision yn benodol? Gareth, ella fysa'r person i atab hwnnw. Dim bod fi'n disgwyl chdi rannu fi, ond ella bod amball i beth so ni'n gallu mynd ati i ddarllen. Ia, bendant, mae llyfr Chris Evans, Slave Whales, yn sicr yn hanfodol, yn ddarllen hanfodol. Na ni, champion, ar gael yn eich siop lyfrau leol. O, digwydd bod. Mae gen i fi na fyd. Digwydd bod. Ia, hwnna yn sicr ydi y llyfr arbennig, a wedyn mae yna gyfeiriadau mewn llyfr eraill at gaethwasiaeth, ond eto dwi'n meddwl llyfr Chris ydy'r lle i ddechrau, a wedyn gobaith wedyn di cael chwanag o astudiaethau felly. De. Ia. Ia, diolch. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn deud bod Slave Whales a sicr mae y Castell Siwgr ar gael i brynu yn Siop Ogwen hefyd. Wedyn, ia, dwi'n gobeithio wir fydden ni'n gallu croesawu ymwelwyr yn ôl i Castell Penrhyn ac i'n safleoedd treftadaeth ni yn fuan, ond yn y cyfamser mae gennym ni gyd ddigon o waith darllen, swn i'n dweud. Os rhywun eisiau ychwanegu rhywbeth, da ni wedi gwneud y dda iawn o ran amser, da ni bang ar hanner awr wedi wyth, ond os rhywun eisiau deud rhywbeth cyn i ni gloi. Ni jyst licio diolch i gael bod yn drafodaeth a cael gallu gyfrannu a cael cyfrannu ar ran yr grŵp llechi. Diolch i chdi, Cian, mae'n wych cael chdi yma yn cynrychioli'r grŵp, a lot o waith da wedi cael ei wneud gan y Llysgen Hadon ifanc, a lot o potensial i wneud mwy hefyd, bendant. Swn i'n licio diolch am y drafodaeth, a mae o'n, fel o'n i dweud, mae o'n broses unig, ond mae cael ymateb a trafodaeth a gorau po fwyaf o drafodaethau fel ein fedrwn ni gael, achos da ni'n dysgu gan yn gilydd ydan. A diolch Angharad am y nofel ynde, achos mae lot o sôn hynny wedi bod am sbardun sgwrs does, a pwysigrwydd hynny, achos maen nhw'n gallu bod yn bynciau anodd, a weithiau jyst angen rhywbeth i ddechrau'r drafodaeth yna sydd, wedyn yn sicr mae hynny'n rhywbeth mae dy nofel di mynd i wneud. Iawn, felly, mi nawn ni diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cyfrannu, a diolch i'r gynulleidfa'r bod o'n brofiad reit swreal bod ni'n gwybod bod chi yna, ond bod ni'n gweld chi, ond diolch yn fawr iawn i chi gyd, ynde.